Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu de re. Asai July tarik 25 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. New Delhi, July tarik 24. Manipur khou President's Rule hei bu charuk khang extend sw dat kan the. Mi tei Lok Sabha khou Union Home Minister Amit Shah rui resolution move swku kanmei tang zay kasuan dat kan tuang e. President's Rule zay kasuan dat nimei tei August tarik 13 kum 2025 khou rui kahow puni. Ministry of Home Affairs khatni Ministry of Cooperation rui tiipat kanmei notice khou Constitution tuang Article 356 bang khou February tarik 13 kum 2025 khou rui President's Rule hei bu charuk khang zay kasuan dat the twna tithay kan e. Manipur khou kaganv tingsang sina latlu nai kuang kanmei khatni administrative breakdown nai kanmei tang President's Rule hei February tarik 13 kum 2025 khou tei rui lou kahow kan tuang e. President's Rule extend sw dat kanmei tei Manipur khou chuzaenghmei nai dat khang khatni khat khat ta kuak kari dat khang taanv sinthau bam sini, kabam azuh khou latlu pat nuhmei tuang naina bammei khatni ching nchang kalang patna bammei zaeng rui e. Central Government rui mi tuang bu charuk lungc khou law and order situation gay dat khang karam bam nuh e. Kumna assembly election tatkei dat nuh nimei luan tei zauc bam nuh e twna cham tei rui tithay kan e. New Delhi, July tarik 24. Thailand le Cambodia rui border dispute zaeng Emerald Triangle region khou rih kahow bam the. Cambodia rui Thai territory khou rockets khatni artillery shells kap gut kanmei ta Thailand rui F-16 fighter jet sinswna airstrike sw dat kan the. Thai military rui sa kanmei khou jet charuk khou rui Ubon Ratchathani province khou airstrike sw kahow the twna sa kan e. Mi tei Cambodian artillery rui Surin province khou civilian nunc kai tei attack swna ganv khat swluaina baihmei ganv thumh kabiu kanmei tang rui e. Kumna kabiu kanmei nunc pang khou tei alau thiammei kazauh e twna sa kan e. Thailand le Cambodia kakhou rih kahow kanmei tei tingkum gaisi ramrei zaenglat gay guang kanmei tang rui e. Ntaw rih sw bammei hei reydauh tuang temples Thailand, Cambodia khatni Laos mei nunc rui lungc kariu bammei bam khou e. Thai military theilayna rih kahow kanmei tei Cambodian drone Ta Muen temple dang khou sam bammei ta thay pat kanmei tang rui e twna sa kan e. Imphal, July tarik 24. Churachandpur Government College IT Centre khou Staff Selection Commission centre laalou dat kanmei tang July tarik 24 rui reymei swna SSC Selection Post Examination kum 2025 tha kahow kan the. Reymei tingmik khou local mei candidates 65 rui exam tei thalou kan e. Kumna mi tuang centre khou August tarik 1 nganv exam tatkei bam puni twna cham tei rui tithay kan e. Churachandpur khou SSC Examination Centre laalou datmei hei rui nam kakun khou bammei azuh rui nganvna exam tha tow khang kadaw chamei tei laatow puni the. Tat kanmei ganv khou tei thu exam tha nimei hei kaidai duh thangc tatna thau guang bam tuang e tiki local khou exam centre naimei hei rui kungmei tei nai dat mak khe. Lungcsimei nunc azuh nganvna central tuang exam hei tha nuh the twna sa kan e. Exam tatkei kanmei tei IT Centre Churachandpur Government College khou exam centre lan padatmei bu akhat tang rui e. District Administration Churachandpur rui stakeholders khatni nammei guay khou exam tatkei bammei lungc khou khammei tiilou mak khang khatni chuzaenghmei naina exam hei luai ngam khang machuanglou o twna zaenghuay kan e. Tamenglong, July tarik 24. National Highway 37 Luangchum dang khou rui zauh gaisi alatmei thiak khou phungctat bammei ta Assam Rifle rui nimtow kan the. Intelligence input khou rui cham nphang kanmei tang Assam Rifle rui dingthakna zauh cases 1430 khou bottles 120 loumei kabam khat khou deliver sw khang phungctat bammei ta nim kan tuang e. Kapang thangc rui phungc guangmei zauh tei black market khou dangka crore 1 daw zuanc pat nuhmei e twna cham tei rui tithay kan e. Zauh phungctat bammei ganv nei le zauh tei Manipur State Police khou legal action la nbu khang nsinlou kan the. Assam Rifle rui illegal activities guay hei ntha khang kaniw taanv ranvna taanc pat bam puni the. Kadai swna sensitive border area khou khatni latlu katupma pat bammei bam nunc khou taanv ranvna taanc bam puni twna sa kan e. Mi tuang taanv guay hei state khou chuzaenghmei security khatni law and order maintain sw ngam khang e twna sa kan e. Imphal, July tarik 24. Imphal khou dukan dungmei nunc, businesses khatni puat chuanmei nunc rui protest Thangal Bazar khou tatkei kanmei tang Manipur government rui Imphal kaidai khou alatmei thiak khou kai taanc bammei nunc ruc khou eviction drives tatkei bammei ta kaganv asa khang nthaklou kan the. Government rui eviction tatkei kanmei tei chang tidai pat khang public tuang chang khatni government spaces ta encroach sw bammei nunc ta laganv khang sinthau kanmei drive pe. Tiki July tarik 24 nung Imphal West District tuang law enforcement team, municipal officials khatni police team rui eviction sw nsuangloumei nunc Tei ganv nthan makna ntha kan tuang e. Thangal Bazar khou protest tatkei kanmei tei government authorities rui proper prior notice khatni stakeholders nunc khou eviction tatkei nimei lam sa taw rey kanmei tuang mak ge twna sa kan e. Imphal West tuang District Commissioner Mayanglambam Rajkumar Singh rui public infrastructure kadai swna footpaths guay hei dukan dukmei nunc rui kai taanc bin bammei khatni puat suanmei nunc rui sinsw bammei ti hei pian makmei ndauh kan the. Eviction notice hei kum 2022, 24 khatni 25 khou tiipat kan tuang the kumna asai luan July tarik 4 khou tei nkhamhmei swna eviction order tiipat kan tuang the tiki chulou makna bammei zaeng rui district authorities rui taanv sinthau bam tuang e twna sa kan e. Imphal khou July tarik 12 kum 2025 khou tei rui eviction drives kahouh kan tuang e kumna Imphal West District, Singjamei, Uripok, Keisampat khatni Thangmeiband khou thu nthuihna tatkei kan tuang the. Tamenglong tingnai luan. Duiluangbu tarik 25 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalan nai nai e, tingzin zingbangc muang nai e. Duiluangbu tarik 26 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalan nai nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.